Hi, is mise Niamh Ní Dhúgáin agus is as Oileán Thoraí mé. Cé gur as Oileán Thoraí mé, is iomaí scéal a chuala mé anuas na blianta fá Cholm Cille, Naomh Cholm Cille agus an bhaint atá aige le Toraigh agus i nDún na nGall go ginearálta. Agus maram an dóigh a tháinig sé go Toraigh don chéad uair ná sa 6ú haois, tháinig sé, bhí sé ar bharr Chnoc na Naomh agus chaith sé bata s'aige amach agus landáil an bata i dToraigh agus sé an Dúgánach, duine de mo mhuintir féin, a thug cead do Cholmcille theacht i dtír agus eisean a thug Críostaíocht go Toraigh faoin an chéad uair so bhí ról iontach tábhachtach aige ar an oileán. Agus maram an scéal is fearr liom fá Cholmcille ná an bhaint atá aige leis an Chreafach Beannaithe mar creidim gur rí a bhí ann as an Ind a chuala iomrá faoi Cholmcille agus an Chríostaíocht agus Tháinig seachtar anonn ón Ind go Toraigh ach cé go raibh an turas chomh fada sin, bhí siad uilig marbh nuair a bhain siad Toraigh amach sa bhád. Agus chuir muintir Thoraí iad agus chuir siad an seachtar acu uilig le chéile ach an lá dár gcionn tháinig corp bean amháin aníos. Agus chuir siad í arís agus tharla an rud céanna an lá dár gcionn, tháinig corp s'aici aníos. So thiontaigh Colmcille thart agus dúirt sé, caithfidh sé gur duine inteacht iontach tábhachtach, caithfidh sé gur naomh atá insa bhean seo. So chuir siad an bhean seo léi féin, in uaigh léi féin agus sin an áit a thógann siad an Chreafach Beannaithe agus sé an Dúgánach is sine ar an oileán a thógann an Chreafach Beannaithe. go dtí'n lá atá inniu ann. So, maram gur sin an scéal is fearr liom fá Cholmcille mar an bhaint atá ann leis an Chreafach Beannaithe agus teaghlach s'agam féin. So, tá sé maith agam amhrán beag a cheol daoibh as Toraigh, Amhrán na Scadán. Déanfaidh mé iarracht é a cheol cibé. Nuair a théim sa luí san oíche bím ag smaoitiú ar an iasc. Nuair a dheinim amach ar maidin bheirim raghaidh go dtí an binn. Beidh na héin ag cur pléisiúr orm istigh i mbéal na bpoll. 'S an phéiste geal ag cur na scadán thar na droim. Bím ag smaoitiú ar an eangach 's ar an bhfad a bhíonn sí ann. Bím ag smaoitiú ar na rámhaí 's ar muinín sa tonn. Bím ag smaoitiú ar an fhearthainn 's ar an traein a bheas tú. 'S gan mhurder liom an stiúrthóirí sa t-anam ina gceann. Nach deas an rud na sláinte bheith ag soilsiú ar an mbróg 's gur ansa dúinn a brú go minic le iad a dhíol Ach caithfidh muid ól na canna leo más maith nó olc atá ann Na tibile uair de cheannaí romhainn is buidéal dúinn don leann. Nuair a théim sa cás le teinniú agus smaoitím ar an am thar am a ins mo thairbhe go maí ar bharr na dtonn 's gan fheadar mé sa tír art an téad atá ní tair bheith cos na oíche 's farraige measctha na hana donn. Ah anois atá mé aosta 's mé ag éirí lag breoite tinn, Níl mo dhroim go breá ná peiseal go síntear mé sa chill, A bhí an alt bhí ina lár mar chuir mé isteach m'am Ar ag na farraige measctha na hanamán. Go raibh maith agaibh.